Guys, chwng tini hwnkhe bazar o thanai, tini roibar bazar o thana bagwi hwnkhe chwng teisa toko bazar thana ready sidi wngwi pura thanai hwnkhe norok nai chongdi, norok nugwi manano chini bazar o thamani video rok. Hwnkhe norok nai chongdi moha passport video, nugwi manai. Ang khai bazar o thanani bagwi nai phailaijak ready wngwi nai tini bazar thanai chwng, chini roibar hwnkhe bazar wngo. Hwnkhe bazar thangna bagwi gari naisik tongo, gari se phaliya guys. Hwnkhe norok nai chongdi, nokno phunukgani. So finally aswk kwdwkma naisingmani yagulo chwng gari mankha. Hwnkhe chwng tabuk tom tom kaui hwnkhe thanglai tongo aram aram khe waisa mwnwilai kok salaiwi. Hwnkhe nokno kisa phunukmani ta hwnkhe ano o vlog no jotono naidi. Hwnkhe ang tini vlog khainani hinwi chong chongjaya mane vlog khaiya hinwi tongmani. Hwnkhe bazar o thanani bo plan kwrwi bwla chwng hwnkhe omo hothat se hwnkhe tini abono chongkha bazar o thangwi hwnkhe ba kisa vlog khaiyano hinwi hwnkhe chwng tini sariko chalonglai thana hinwi tongo. Hwnkhe tabuk hwnkhe sokphaikha phai se oro phaikha manwi rok hwnkhe ang haphang nokno video khai phunukjakliya hwnkhe chwng tabuk khe mwkhang paina thangwi tongo. Ko yango hwnkhe ang gonji pai tubumani nokno phunukha. Ang kosom nakha tai duita o kosom and kuphur namani hwnkhe abo nokno naithok phunugwi tongo. Hwnkhe obono ta norok khe naithokjak khe comment khai sadi. Yango hwnkhe ang khum kaina hinwi khe top pai tubumani omo se 40 rupees maro. Norok dam dangjakha na kom dangjak kisa comment khai sadi ano. Tabuk hwnkhe chala nwnglaio, sokpai tongphaikha parani chalonglaio, pini chalonglaio ta. Yango hwnkhe ani dol bono naisingdi, bono naisingwi chini thangpaio. Yango hwnkhe khela choli tongmwla hwnkhe khela nailai tonglaio. Hwnkhe yango bo hai naisingdi, bono naijagwi thangpaio kha, hwnkhe bono phunuknaimani hai thango, bo yang khe game thwnglaio. Yango hwnkhe chini yangni naikirok norok nugwi mankha na, hwnkhe yang tei nayok phaikha hwnkhe. Tabuk khe chwng baji o soklainani bagwi thanglaina naijago. Norok ani vlog no tini voice record mang nuknai, tangwi hinwi hwnkhe box tamwi tongmwla, oko background no hwnkhe abo hwnkhe copyright kwlaidi sibla o mwkhang passport ni vlog o, aboni bagwi nokno voice record bangma khwna rwsinai hwnkhe norok ani vlog no boring nangjak hwnkhe naibaidi hwnkhe norok baji sokmani bai soklai tongo yang bahai. Paisa laina bagwi aswk laijak. Tini bagwi omo swng nung sinai mai twi chabai chwng tabuk nogo thangthogo norok no jotono horkha.